Yes. Hoy, ba't mo sinusubo yan? Dirty yan. Hello. Gift mo sa akin yan, ya? Yes. Gift ko sa'yo, Jess, oh. Gift. Gift ni Ninang yan. So, gift ni Ninang yan. Ninang Trina. Oh, open mo na. Mas mo nga kay. Muffin. And nose. Oh, octopus. Oh. Open mo na, open. Open mo yung gift, dali na. Open mo na, dali. Open. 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 Hindi nga. Open mo na, dali. Oy, binuksan niya na. Open niya na. Sige. Sige nga kayo. Open. Alam niya mag-open. Open. Ito na. Sige. Open mo. Isipon ka pa ah. Ay. Open mo na ito. Open. Wow. Wow, wow. Wow, what's that? Wow, stop to. Galing niya magbukas, no? Wow. Bigyan ni Ninang yan, Ninang. Si Ninang Trina. Ay, siya daw mag-open. Ay, okay na yan. Ay, ay. Ito pa, oh. Wow, oh. Uy. Sige, open mo na. Sige, dali. Ayan na. Ay, ay. Ila. Sige. Open mo na, dali. Sige. Paano ba to? Dito ata yun nak eh. Gilid eh. Happy birthday. Nakalagay. Wow, birthday. Happy birthday daw. Uy, tinanggal niya na. Ito, birthday niya rin na sa February. February 21. Advance na to ah. Advance na. Wow. Wow. Gusto niya pa naman to kasi meron siya doon, no. Nilalaroan niya rin yan. Tsaka yung teddy bear niya. Saan yung teddy bear niya? Ito, teddy bear niya rin to eh. Ito, teddy bear. That. Ha? Kaya ding yan. Gift ng ninang niya. What's that? Oh. What's that? Kinain-kain na nila. Kaya nila pagkain. What's that? Read mo nga to, JK. Oh, read mo nga to kung alam mo. Oh, ito. Happy birthday. Oh, happy birthday. Galing oh. Galing JK oh. Mom. Merry Christmas. Merry Christmas and happy birthday. Oh, Jace oh. Hi. Oh, kiss mo na. Kinagat niya na. Thank you po. Ang cute-cute nito oh. Ito, Jace oh. Dinosaur. Hey, Rar, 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 rar. Mwah. Dinosaur, hi. Daddy. Mm. Thanks, Daddy. Opo. Yes, ito. Wala na, kinalat na nila. Oh. This one, oh. Wow! Dinosaur! Oh, nagkalat na sila. Sige, kagatin mo. Ito pa, yan, katabi mo matulog yan. Yan, dito kasi siya natutulog eh. Yan. Nagilid. Oh, may katabi ka na matulog. Pati yun, oh, isa. Ito pa sa'yo. Oh, wow, dami naman yan. Wow, kunin mo yung kay. Hey, Daddy Bear. Oh, teddy bear. Oh, penguin. Wow. Wow, kinagat-kagat niya na. Hi, Daddy Bear. Daddy.
Oh. Hi, Teddy Bear. Teddy bear. Hello. Say hi. Hi. Wow, gift. Let's open. Inopen mo na nga. Hey, Teddy Bear. Tinan mo si Ading, di na nakita. Bye-bye na. Here. Bye-bye na. Say bye-bye. Here. Bye-bye. Here. Hi, Teddy Bear. Hello. Let's open that. Hello. Bye-bye na, Jace. Bye-bye. Thank you po, Ninang. Thank you po sa gift. Kinakain niya na yung papel. Natawa na. Huwag na.